Ala, agpatangken pay, maysa orasen. Tumangken pay ngata. Dugyot. Ay na. Ayak, sa dildelpat. Nagsiddek ti balay, nakeddeb amin, nakasapsapa pay. Sige, ah, Nia, Chay. Isirikmo kunkunana man. Naa. Dunsa met ti kadua ni Karen nga lalaki ti uneg. Ni, dugyot. Ay, basainna kano. Isu met lang nga kua, iniddepna amin nga silaw taon. Ala po, virgin. Lukatak man. Dunsa ti kaduana. Po! Kasano nga ni dandanin? Gurita, gurita, nailit, nailit. Tukata, basain. Shit, ati nga babae. Basain ta! Ala, isu met lang nga kua. Pinatayna amin nga silaw, diay war. Iti problema no nagbassitan ti abutna. Ay, nagdugyot, virgin. Delpatak, delpatak. Ay, delpatan. Gumakita, ayan, arapaim. Ayan na nga tanina, nga naman lang nasipsiputan nga dakaduan. Ay, naa. Ay, isu pay ti kinarabaw ti dugyot. Ala, nagbangsit to ta ulisan, nagabawang taon. Apo, nasaksaktan. Dugyot. Ati nga, pisukin. Ay, piso na kanon. Maysa oras ta tuwin. Ala, piso. Nagbayagan. Tiriga na no, basta di pay ketdi nga naglita man. Taan pay ti imakon. Ay, dugyot. Agpatangken amin nga imakon. Kutarak sa ato nga lupak, kinuttog na. May susut ato yan. Impanna pay ti kuarta. Ata lalaki nga kadua, apo. Makita. Impanna pay ti kuarta ata kaduana. Nagdugyot, ala, isu. Bassit to, may ayon ti abutna. Ay, isuna ti kinarabaw ti dugyot nga babae. Yaks. Ay, nagdugyot. Oh, babae na. Ay na. Ay na, impanna ti kuarta ti kinadugyotna. Haanko pay napadpadasan nagiyaw-awid lalaki, isuna ketdi nagiyaw-awid. Apo, awanen. Awanen, lumtogen. Tattay na pay. Ala, marigatan pay. Ni, dandanikan sangko. Bas, ay, dandani, ala, rummuaran. Dandani, dandani. Ala po. Ay, ay na, bassit ngamin siguro, jutay. Jutay siguro no, binataw. Ala, urin, di lagbae, no mangngeg ti karruba ti kinuttogna ti nga babae. Po, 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 po. Agkalkalinduosan, apo, dandanin, malpasdan. Dandanin. Sige, palpasenkayo, ta anongkayo mabitin. Uray lagkukutel ata kuana kimmunan ti kinuttogna. Ala, agpatangken pay, maysa orasen. Tumangken pay ngata. Dugyot. Ay na. Ayak, sa dildelpat. Agpa-blowjob sa ti dugyo nga babae. Yaks. Naa. Talog, dali, po. Po, lupak nga uttog atoy. Uttogan! Nanta ko ikman ta urupa na. Ko ikman. May lami pisok atoyen. Dugyot! Ay, nia ta. Apay! Ano takdom nga lalaki? Kadua nga lalaki nga. Haanko maipispisok, basaem, delpatam kunkunam. Tala maukam nga babae, ah. Kaya ba kailangan tayo nga kinu-kinud ka dita? Ya, bra. Kinudayak, kinakaidanak, tatataynak pay mangipispisok atine. Nagkagagigat ti abutna. Kasano maipisok kinakapatay? Dugyot, kun ano. Dinelpatak pay. Ay, kun ano, maipispisok. Dandanin, dandanin, kunkunam pay, daldaw. Naitik ko magarud atine, takitam ni. Kun ano, nagyayawid ka ti lalakin. Dugyot. Perdi zipper na ti punganon. Kimay ko ngarud ka nakakumot ka, mat, nakakumot ka, isut mo, dugyot. Agda itak kumarud, no, naisut kun ta ikaskas ti pungan ne. Dandanin, dandanin. Nagrigat na eh. Nabasan, kunkunam, nagbassit abutna, kunkunam. Sa talaga, ati nga babae. Dugyot. Nagbaga naman, ah. Nagbassit abutna, kunkunana. Ati ne, ati dagom ti ket ko sa uwan. Kitam ta abutna ne. Kikumo mo, bay? Dultaw, kuno laki din na, dakaduana nga lalaki, tugan. Dilpat ko lang iti dilpata ni. Dandanin, nagbasitan. Dugyot. Basit abutna, dilpatam kunkuna. Kukam kaniak, dugyot ka nga babae. Ki, ammo ngarud, ammo ngarud, ayak, nga dagaw, ammo iya. Apay, sika pay na, napanam na, burbian ka? Damat ate nang dilpat. Ay, dugyot ka nga babae. Ikaw. Dugdog.